Batuk pilek pada anak, seperti ini cara penanganannya dengan terapi totok punggung. Jadi silakan disimak video ini, semoga bermanfaat. Begitu, kita mulai dari bahu belikat sebelah kanan, bahu belikat sebelah kiri. Nah, di tengah-tengah ini adalah tulang, lalu kita tempel, tekan dan getarkan. Getarkan senyamannya, lalu cari penyumbatan sekitar tulang tengah, lalu ditekan senyamannya. Lakukan terapi ini setiap hari 1-3 kali selama 10-15 menit. Insya Allah terapi ini sangat bermanfaat untuk mengeluarkan lendir-lendir yang ada di sekitar paru-paru. Dan jika harus minum obat, maka terapi ini insya Allah juga untuk mempercepat proses reaksi dari obat tersebut. Jadi bagi ayah bunda yang saat ini anaknya sedang mengalami batuk pilek yang tak kunjung sembuh, silakan dipraktekkan terapi totok punggung ini, dan semoga bermanfaat.